manyawad kayung nanuman king lagyu ku, aku daptan ku. Miyabe-yabe tamung manyawad pamipakayap king Ginu, kapamilatan na niting programang King Lagyu nang Jesus. Good evening pu kekong avid viewers and listeners ning KLNJ. Kumusta na ko pu? Adwa mu rin pung Biyernes na ya tamu pu milinang pamikatagun mipagkwentuan. Dapot, welcome pu kaniting 12 episode ning 7th season ning kekatamung healing program, a King Lagyu nang Jesus, kaniting kapiestan nang San Bernardino ning Siena. Aduan tamu misan ping grasyang pakayap ning Dios, at king lagyu nang Jesus, paniwalan tamung ipagkalub na ning Dios ing grasyang makaparikil mamiang kapaldanan karing sakit tamung panamdaman. Ini pu ing kekayung kakaluguran, yamung Ronnie David Cao, ing parish priest ning parokya nang San Matias Apostol, San Matias, Santo Tomas, Pampanga, at ing kakaluguran yung manalangin para karing masakit a manyawad kapaldanan. Benging Dios pu kekayung kakaluguran ming avid viewers and listeners ning KLNJ. Kumusta na kayu pu? Amis na kayu pu? Uling karetang aduang Biyernes a milabas, ginamit no ning kekatamung pakamalang Arsobispo, Yapung Dong, ing time slot ning KLNJ, uling gimpanan de keti king radyo ning Archdiocese ing listening session para king synod on synodality. Inya mialiwa lang sectors o sektor ding meging bisita keni king radyo ning Archdiocese. Ngeni pu, susud nu tamu ing kekatamung pamipagkwentuan patungkul karing kwentu king pamipakayap ning Ginu karing masakit. Pupuge pu kekayung kakaluguran mi, yaku pu i Brother Jeffrey M. Gomez, misan pa pung makipagkwentuhan kekayu kening programang KLNJ. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kumusta, Brother Jeff? Okay pu. Two Fridays tamu ring e miyakapikit. Amis, amis, amis pu. Amis mu ka? Siyempre, amo. Aku naman, meging dalan mu rin itang aduang Biyernes ala tamung KLNJ. Meging busy naman king parokya, uling anyang milabasang March 4, ay, May 14, mipagmasusyan ya ing kapiestan na ning patulunan ning San Matias Apostol at ini ing 59th piestang parokya. Uling mitatag ing parokya banwang 1962. Nya, 1963, kanita ing mumunang fiesta, regardless nung bulan naman ning Pebrero o Mayo ya mipagmasusyan ing kapiestan na ning patulunan tamung i San Matias Apostol. Nya, babie ku rin ning maragul a kapasalamatan karing anggang sinaup, karing anggang sinuporta, karing anggang sinuyu, lalu na ing kekatamung meging hermano, hermana ning Fiesta Committee, ding miasawang Mister Romel at Misis Jane Canlas Laranjo. Kambe da ring officers at members ning Fiesta Committee, mayap a oras at dakal pung dakal a salamat ketang matagumpe at makabaldugan tamung 59th Fiestang Parokya. Wa pin, amo. Sa, meyari na, amo, abilis. Pero balaus pa rin ing kai, ing manabang na pa rin, amo, ding king itang, nanu nga siya, do, itang resulta, ne pu, do, sasabian na. Pero still, panalangin tala pu ding, di ba, menga halal at me-re-elect, bayu ampong re-elected, di ba? Ding aliwa, posibleng manyundu na, ding aliwa, posibleng first time dang sumuyu. Opu, opu, opu. Ay, pangadi tamu sana maging tapat la, gawan ding dapat, at siyempre, ilele tang sariling kapagnasan, nung ing kapakanan na ning balen, ning kekatang probinsya, ning kekatang bansa yang muna tang dapat dinan ulaga. Lukluk la pa pu kayang June 30. Kasi mag-transition pa kanyan na. Yan pu, kita. Okay. Mebitin tamu, Brother Jeff, ne? Kasi detang aduang Biyernes, 11 ya itang last time tamu. Ngeni pang 12 ya. Nya ining kwentuhan tang ngening benging iti, season ender ya. Atin kayang Yaku rin pu pala aku, season ender ta ne kanita pu. Eh, Brother Jeff, sasabi na pin, balamu sa season break, ano. O, neng bitin ya, 11 ya pa ita. Ining pang 12, nya pin ini pa kanyan ning season ender, mipamansagang grasya. At kaniting aldo, pagmasusyan tayang kapiesta nang San Bernardino ning Siena. Metung yang nanu ini, Franciscano i San Bernardino a ning Siena. At ketang panaun na menaral ya, by foot mu, maglakad king Italia. Wow. Although inyang medyo mika-edad na, keta bandang tauli, makasake neng asno. Donkey. Metung debosyon a pepasikat nang San Bernardino, nya masanting yaring dinan pansin kaniting kwentuhan tamu, kasi ing pepasulung king metung a debosyon, itang ausan tamung the Most Holy Name of Jesus. Ing kabanal-banalan nang lagyung Jesus. Saktu ining kekatamung programa, king lagyu nang Jesus. Nya makanyan tamung aduan ing kasopan nang San Bernardino ning Siena, sana king lagyu nang Jesus. Ayan. Misan pang mipagkalub ing grasya, agyang migpainawa tang aduang Biyernes, sana maglapo ing bendisyun ning grasya kaniting kabengian king kapiestan nang San Bernardino ning Siena. At ngeni pu, pakiramdaman ye ing kekatang feedback ampong insights nang Ma'am Early Jane Dumasikat ning Las Vegas, Nevada, USA. O ini pu ing kayang feedback para ketang milabas tang episode. Nanu ita kanita? May nanu, ay, April ne? April. Tang last Friday ning April. Uling deng aduang Biyernes ning Mayo, kanta tamu migpainawa. The 11th episode of the 7th season. There is something about the healing stories of the 11th episode of the 7th season that warms the heart. Perhaps it was the simplicity with which they were told, despite the fact that the stories were quite difficult to bear. Or perhaps it's how the stories were remembered through an unexpected meeting of Lizelle and Among Ronnie. Whatever it is, Mrs. Maria Lourdes Garung's and baby Natalie Heart Garung's healing stories demonstrate how God works in the midst of someone's darkness. The Garung family met Among Ronnie in 2018. It was when Mrs. Maria Lourdes Garung got sick with kidney stones. As her daughter Lizelle remembered, it was the healing prayers of Among Ronnie, the healing oil of Our Lady of Lourdes, and the estampita of the Healing Heart of Jesus that helped Mrs. Garung to be healed. She also mentioned that through the healing her mother received, their faith grew deeper. Their faith was tested again in 2019 when Mrs. Garung got sick again and went in and out of the hospital. Healing at this time seems far from the horizon. Despite the many stops and checkpoints, during that time they found ways to attend Among Ronnie's masses in the midst of the pandemic's hype. It was once again the sincere, courageous, and humble prayers of Among Ronnie that once again carried Mrs. Garung to her healing. The undoubted faith of the family is such a big factor not to be overlooked. We all know that God does not give us more than we can handle. God knew He had already created tough soldiers among the Garung family. It was when the first bundle of joy came in 2021, Natalie Hart. It was not all joy. The family had to stay in the fight when baby Hart was diagnosed with a Hemangioma. Hemangioma. Okay, hope is too Yang question mark ne, hemangioma. Hemangioma. A hemangioma is a benign vascular tumor that develops from blood vessel cell types. The most common form seen in Tsurang mig-research i Ma'am Jane, eh. Wa, wa. Iting kang madam, eh, ami mistaya, wa. Seen in infants is an infantile hemangioma, known colloquially as a strawberry mark, most commonly presenting on the skin at birth or in the first weeks of life. Kaya pala itang pantal-pantal keng balat nang Hart kanita ketang picture. Anya balamu itang amanuan nang strawberry mark. Baby Hart's platelets count keep on dropping, in spite of the fact that she was given numerous blood transfusions, she was not getting better. They were advised to take baby Hart to one of the hospitals in Manila for her to be better assisted in her medical needs. They almost lost hope on this instance. They again thought of the healing prayers of Among Ronnie could once again deliver. They asked in good faith to attend Among Ronnie's Mass and bring with them baby Hart. Favored enough, Among personally prayed over on baby Hart after the Mass. He also gave them once again the estampita of the Healing Heart of Jesus and told them to pray it for 9 consecutive days, day and night, and the oil with rose petals of Our Lady of Lourdes. When we pray, things change. When we keep on praising God in the midst of darkness, when it looks like nothing is happening, God sends light. He sensed the healing that only He can bring, and that's how the story of Baby Heart continued. She received her healing. The family didn't have to bring her to Manila. Her platelet count became normal. She celebrated her first birthday on February 2, 2022. Indeed, there's victory in darkness. God will never leave us in the dark. Salamat kening binye mung feedback, Ma'am Jane. O ini naman pu ing insight a maibat mu rin kang Ma'am Jane, nang pemansaganang stimulating and heartwarming thoughts in KLNJ's 11th episode of the seventh season. Number one, the Garung family were prepared for the process. The tests they went through for three consecutive years developed their character, faith, and relationship with God. God would not allow it if it were not a necessary part of the process. Number two, there will always be a season of darkness, of uncomfortability. The Garung family almost gave up, but they continued the fight with their prayers. The moment they believed and prayed, the light shone at the right time. Number three, the willingness and determination that the Garung family had during the trying times to receive healing were such highlights as well. In spite of the many restrictions and protocols during the pandemic, those didn't stop them from visiting and attending Among Ronnie's Mass and asking for his healing prayers. Number four, the picture that Among Ronnie used for this episode's teaser was a beautiful shot, a picture that speaks a thousand words. God will always be in our darkness. And like what Among Ronnie said, the love and mercy of God will always be our light and guide. Liwanag sa dilim. Liwanag sa dilim. Masanting ya pin ta, Among, itang picture mu, ampo itang caption. E, bala nang Ma'am Jane, kanta tayu itang kay, Liwanag sa Dilim. Ano, Ma'am Jane? Ila ku, e, kaus. E, kaya pumabalu aku. Wa pin pu. Liwanag sa dilim. Ita mu ing balu ku. Para kata pu, Among, ita mung chorus. Okay, number five. 3 weeks ago, Lizelle and Among Ronnie had a beautiful, unexpected encounter in J&K Tapsilogan, in Sitio Baidbid, Sepong Bulaon, Porac, Pampanga. Lizelle had the second thought of approaching Among Ronnie, but her gratitude prevailed. She told Among that they are really planning to revisit him to once again thank him for being an instrument in the healing of her mom and niece. God made it happen at unexpected time and place. That was April 25. Itang This year, Among? Oh, last April 25. Opo. Banyang mig-overnight kami ketang metung a private resort ketang Pulong Pangulo, Porac. Karin ke kinua itang picture. Inyang bayu ku magbalik, 4:30, meko para magmisa kung king parokya, king Santo Niño Chapel, kabalik. Opo. Ikwan ku kanta reng abe, kaybat ila anggalang before lunch. Okay. Aku, migbalik na ku kayabe kay Senoric. Para ketang misa, ampong nobenang 5:45, ampo pang 6:15 mass king Santo Niño Chapel. Number six, God is always present in Among Ronnie. People approach him and acknowledge his good deeds and thank him that through him, their prayers were answered. He's not a doctor nor medically affiliated, but through him, they received healing. Number seven, thank you, Among Ronnie, for your Atlung Puntu Tanaga, which you share on KLNJ every Friday with very encouraging and inspiring healing testimonies and reflections. They lift our faith out of the ordinary and give glimpses of a more promising reality. Number eight, a comforting reflection from Brother Jeff that whatever happens, the assurance of God is constant. Nothing to fear, nothing to worry about, because God is still on the throne. Number nine, in spite of the challenge to share his thoughts and reflections during the program, Brother Jeff takes the challenge to deliver, and for that, you are appreciated. Salamat po. Number 10, through the sharing and personal reflection of our hosts, we get to know them better and deeper. They are not just simply seen as KLNJ's anchors, but more than that, they are the faces of kind sons, supportive friends, good Samaritans, and patriots. Number 11, the beautiful song, Taizé Prayer, Bless Our Souls. Thanks a lot, Ma'am Jane Dumasikat, for your usual valid feedback. and insights. Ngeni naman pu, darake mi ya kekayung reflection na Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento, ning Good Shepherd Parish, Bulaon Resettlement Center, Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. O, ini pu ing first part o mumunang dake. TGIF, magrasyang bengi, Among Ronnie, Brother Jeff, Ma'am Early Jane, at karing anggang avid viewers at listeners ining Healing Naning. Naning programang, Naning Healing Program KLNJ. Thank you, Among. Ing pamamasa niyang April 29 ya pin ini. Ing pamipakayap king babaing kayagasnan daya. Kayayagasan. Kayayagasan daya. Ing anak nang Jairo, Jairo, mipasubli niyang mebie. Menibat ya pu king Lucas chapter 8, verse 40 to 56. O reni ring atlung puntung dinake nang Among Ronnie. Ing mumunang puntu, menibatan ya king verse 41. Misip tamu't mamaralan, ban ing solusyun tanggalan. Ing bie keti king, sorry. Ing solusyun, ulitan ke pu. Misip tamu. Tatanggalan mi, manaliwa ya kanita. Mapin. Tanggalan. Tanggalan, mawala. Itang tanggalan, akit mi. Sorry, tanggalan na kaya pala. Sorry pu. Ulitan ke pu. Rewind. Amis ku. Ing mumunang puntu, menibatan ya king verse 41. Ayni pu. Misip tamu't mamaralan ban ing solusyun tanggalan. Siya, Among. Tanggalan. Tanggalan. Ing bie keti king yatu, atin yang pane kaakibat a problema. Atyu mu kekatamu nung makananu talang arapan deting problema. Posibleng ing problema mu, e ya problema karing aliwa. At ing problema da naman deng aliwa, e ya problema keka. I believe that every problem has a solution. Always allow God to be in control. Let Him be bigger than our biggest problem. Pagawa kung bale pero kulang ku budget. Madagul ya iting problema para kaku. Pero king metung a taung makwalta, e ya iti problema. Oneng king metung a banda, pwede na ku man makagawang paralan. Habang may buhay, may pag-asa. E tamu dapat sumuku, uling pane yang atyu siping tamu ing Dios a malunusan, a makasadyang sumaup at manantabe kekatamu. With God besides us, who can be against us? Ing kaduang puntu, menibatan ya king verse 48, sukat tang magpakatatag ban ing lub maging panatag. Life is full of challenges. Aren't these challenges that make us strong as a person? We must only be ready to take the risk of committing mistakes for as long as we learn from these mistakes. In this life's journey, we will surely encounter lots of experiences, good and bad, but isn't experience the best teacher? E tamu susuku uling e na katamu paburen ning Dios a malugud. Maus tamu keya at siguradu nang pakiramdaman ing kekatamung panigapu. Atin mang pamakitagun na ing Dios, na inaus me ing Ginu at e na ka pekibatan. Dakal na siguru ing pamikatagun na e tamu mekibat keng kayausan ning Ginu kekatamu, pero kapilan man e na pagewa ning Ginu ing e mekibat karing kekatang anggang kayausan at kayaduanan. God will never forsake us in times of our difficulties. God is always on time. He listens to the fervent prayers of those who call on Him. Ing katlung puntu, menibatan ya king verse 50. Kailangan tamung manalig ban king bie e maligalig. Everything happens for a reason. In the recent concluded national election, the winners are celebrating their triumph, while the losers feel sad and disappointed. Pero atin mu ring losers a magsaya. Opo. Oo. On the other hand, naman kanu, e gana-ganang menyambut, masaya. Masaya, opo. Pero e naman, e gana-ganang mesambut, malungkut. Wa pin pu. Atin mu ring magsaya. Opo, opo. Totoo na pu ita. At nung, I think, nung ing pangapanyambut mu, e masanting, ne, Among, ing Na, ang buri mu sabian kanita. Pero totoo naman, na dapat sa masayang-masaya, ne, kasi minyambut, karakal ing over. Opo. Pero yang dakal ing over, e ku ba, nung la menibatan deta. Atin pin kayang sangkan para magsaya? O, ita pin, that's the $1 million question naman. Anyway. Pero siyempre, ating talagang dake na ita, itang potang e ka menagumpe, talagang malungkut. Pero nung akit ta pa mu rin itang malalam nang kasangkanan ning Apung Ginu, pota atin yang buring mangapalyari pa, malakit ta pa mu ring tula, agyang ketang pangasambut. Yapin pu. Abangan na. Opo. July 1. Aku ing matula ku kasi, mayakit na anggyang alang posisyon, pwede ka pang makasaup. Na atin pang gawan, atin pang obra. O more than obra, misyon, gampanan. Opo, opo. Ban makasaup pa. Lalu na retang atyu ketang ausan tamung laylayan keng lipunan. Dakal na pa. Pangadi taya ita. Opo. Okay, by this kind of feeling will not last long because it will surely surpass in due time. At the end of the day, we are all Filipinos who love our motherland so dearly, despite of what happened. E tamu dapat lumungkut at sukat maligalig. We are unique individuals who think and act uniquely. This is a reality that we must accept. The most that we could do is to pray for the candidates who were elected, from the president down to the municipal councilors o Sangguniang Bayan member. May God help and guide them so they can lead the country efficiently and effectively. We must give our support to them because they are the mandate of the people. Let us show the world that the Filipinos are people with integrity, coherence, and unity. Everything is grace. Atin pa yatang e pa migboto ne. Balamu atin lugal, mapilan lugal na ngeni pa yatang May pa mung magmika-eleksyon uling mika sigurung aberya ne. Opo, opo. Karetang kaya da pu machine. Pero reng kaya, me-proclaim na la detang, ano, ketang retang unofficial result na ning Comelec ne, deng 12 senators ne. Pero president at pang vice, ali la pu. Ongoing. Ausan do pa mung presumptive. Wa, ing king canvassing na ning Congress, both houses, Senate of the Philippines ampong House of Representatives. Pa mu. Apo, makarela officially ma-proclaim. At o ini pu ing panagkatatanaga, ating kapagsubukan ya ing Dios yang ganakan, atin mang kapahamakan, alang pigaganakan. I agree with you, Brother Jeff, when you said that God will never forsake us in times of our difficulties. It is true, we must not worry because God is always with us. Likewise, Among Ron assured, Brother Jeff, and the avid viewers and listeners of KLNJ that children depend on their parents in all their concerns. The strength of the parents becomes the strength of the children. Very well said, Brother Jeff and Among Ronnie. King bie ating kapagsubukan, nya pin ing Dios yang ganakan. Isundu taya pu ing reflection nang Ma'am Agnes, o ini pu ing kaduang dake o second part. O ini ing poll question anyang April 29. Karing anggang delanan mung kapagsubukan king bie, sanu mu ing tuturing mung pekamatinding dili at makananu me iting akabyusan king saup at grasyang pigkalub ning Dios? In my lifetime, I could say I was able to survive several challenges and problems already, big and small. But I could honestly say that not even one of these challenges and problems was solved on my own. I always ask God's intervention whenever I am faced with trouble or when I encounter difficulty in life. God always make a way to help and to assist us in every way possible. We must be grateful to God for all the love, blessings, and graces He bestows on us every day. I consider the death of my mother and when our house was buried with lahar as the biggest challenges in my life. I felt so wounded and so weak then, but in all these situations, God made things easy for me and my family. I asked for strength in both mind and body in order to survive these tests in my life. I know that God will never disappoint me. With His help and guidance, my family was able to survive all these challenges. Dear God, do not bring us to the test, but deliver us from all evil. Amen. The healing testimony of the Garung family of Porac, Pampanga was featured last April 29, 2022. Mrs. Maria Lourdes Garung's healing testimony happened last 2018, while baby Natalie Hart Garung's testimony happened in 2021. In 2018, Mrs. Lourdes Garung's mother was diagnosed with kidney stones. The family asked Among Ronnie to pray for their mother. Among gave them the oil of Apung Lourdes and the estampita of the Healing Heart of Jesus. The mother got healed because of their fervent prayers. In 2019, the mother got sick again. Once more, their sick mother was brought to Among Ronnie for prayers. They attended the Mass of Among Ronnie regularly, and God answered their prayers. The mother was healed completely and was now living life to the fullest. In 2011, the Garung family, o 2021, the Garung family was again put into test. Their newly born baby was diagnosed with hemangioma. With question mark. A sickness with low blood platelets, baby Natalie Hart was confined in the hospital and had blood transfusion. Since she is not getting well, she was advised to be brought to Manila. Instead of going to Manila, they attended Mass at Saint Matthias the Apostle Parish. The baby was prayed over by Among Ronnie. She was likewise given oil of Apung Lourdes and the Estampita of the Healing Heart of Jesus. They were instructed by Among to pray using the Estampita and oil of Apung Lourdes for 9 days, morning and evening. The baby got well and was not brought to Manila anymore. Baby Natalie Hart celebrated her first birthday on February 2, 2022. It was last April 25, Monday, despite Among's busy schedule, he was able to have, actually, hindi lunch, dinner together, his group in Tapsilogan in Porac. The eatery happened to be owned, actually, it was not Mrs. Lourdes Garung, but the mother-in-law of Lizelle. Okay. When they saw Among, they expressed their heart of gratitude and informed Among that they are really planning to see him. What a coincidence to see Among in their Tapsilogan. Among, on the other hand, requested her to write their healing stories to be featured on April 29. Mrs. Garung, Lizelle gladly obliged the healing stories of her mother, Mrs. Maria Lourdes Garung, and her niece and baby Natalie Hart Garung, are again stories of God's love and miracles for us who believe in Him. This time, the Taize Taize song featured was the personal choice of Among. The lyrics of the song were the things spoken to the apostles when Jesus prayed at the Garden of Gethsemane. Stay with me. Stay with me. Remain here with me. Watch and pray. Watch and pray. Thank you so much, Among, for praying all of us, avid viewers and listeners of KLNJ. Thank you for your everyday prayer for me and Daddy Jess, Allen and Hazel, and my whole family. Prayers that give healing grace. Please continue praying for us in order to survive this pandemic. In Jesus' name, amen. Likewise, rest assured, Among, of our prayers for you, Brother Jeff, and all your loved ones. Keep safe always, and God bless us all. King bie ating kapagsubukan, nya pin ing Dios yang ganakan. Misan mi pa pung payabut ing maragul ming kapasalamatan keka, Ma'am Agnes Evangelista Sarmiento, a kening dinake yung pamigunam para ketang milabas a episode last April 29 ning KLNJ. May God bless you always, as well as your family and loved ones. Kanini pung season 7, episode 12, o season ender na ning season 7 ning KLNJ. Mayapan tayu pung pakiramdaman kaniting season ender ing healing testimony nang Reverend Father Reynaldo Among Ray Garcia, ing parish priest ning Virgen de los Remedios Parish, king Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Kambe da ring mapilang paring Kapampangan a mipagkalubang grasyang pakayap. Inyang inampangan nang Among kau, panalangin para king karelang kapaldanan. Dapot bayu tayu pu isundu ing kekatamung kwentuhan, agkatan da kayu pa mu pung makiabe kaniti, malyari kayung mag-text karing kekatamung text line numbers karing Globe, 0915-954-1303, karing Smart, 0918-351-8282, at karing Sun, 0942-357-4268. O kaya naman mag-comment o mag-message kayu king kekatamung Facebook page o king kekatamung Facebook Live. At pasibayu, paganaka mi pung e yu kakalingwang dirinang label ding mensaheng papadala yu kekami. At pakibanggit na naman pu ing lugal nung nukarin ko manuknangan. Paki-like at i-share ye pu sana ing kekatamung Facebook page sa Archdiocese of San Fernando Radio Station, 91.9 Bright FM. At kekayu pung atin pung Twitter account, malyari ya pung i-follow, ing kekatamung username, yapin pu ing @radio_ASF, at kekayu pung ating Instagram account, paki-follow ya mu naman pu, at ing kekatamung username, yapin pu ing @ASFradios. For advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478. At karin naman pung bisang mag-donate para king radyo ning Arkidiosesis tamu, malyari yu pung ipadala king GCash account number 09053194871. Kareta pung makimalam a lub at nanu man pu ing saup a malyaring ipagkalub, malyari yu pung ipadala ing kekayung donasyun king radyo ning Arkidiosesis tamu kapamilatan ning GCash account number 09053194871, a makilagyung Joseph Mary Bakay. Dakal pung salamat. Agkatan da kayu pu, ikayung kakwentuan mi kaniting kabengian. Pakibatan ya ing kekatamung poll question para king 12th episode ning 7th season ning programang King Lagyu nang Jesus. O ni pu ing kutang, nanung sakit a panamdaman mu ing panyawad mung grasyang pakayap, ba mung kamtan ing kapaldanan king lagyu nang Jesus? O kaya, ninung masakit ing gaganakan mu at kekang pigaganakan king nanung sakit na a panyawad mung kapaldanan king lagyu nang Jesus? Misan ta pa pung pasyag ing kekatamung kapasalamatan king Dios, uling babie na pu ing miyaliwang pamikatagun, ban kanita kekatamung tangalan ing kayang kayapan at kayupayan king papasyag nang lugud ampo pang pakalulung babie na kekatamu. Mekad masanting yang pamikatagun kaniting programang KLNJ, kaniting aldo Biyernes, mitud ya ing kapagmasusyan ning kapiestan nang San Bernardino ning Siena. Abanggit ku nandin, migpasulung ban mabalu ing debosyun king kabanal-banalan nang lagyung Jesus. Mananu sanang king kayang pamamilatan, king aldo ning kayang kapiestan, kamtan ta ing grasyang pakayap king lagyu nang Jesus, kapamilatan ning kekatamung healing program, king lagyu nang Jesus. Kekayu naman pung pakamalan ming regular a kakwentuhan balang Biyernes bengi, lalu na pu kekayung alang sawang makayantabe at makipagkwentuhan kekami kening KLNJ. Pasalamat ke pung maragul king kekayung lugud at suportang babie. Asahan yu pung gaganakan da kayu at pangadi bayung kamtan ing kapaldanan. Pasalamat tamu naman pu kang Among Pep Bakay, ing administrator ning DWBL 91.9 Bright FM. Kambe ra pu ring empleyado at volunteers, lalu na ning kakaluguran tamung manantabe. Nino, ha? Nino? Yan. Sister M. Sampoy? Ems. Nino kanu? Nino kanu? Akalingwan ne kayu. Ano? Wata na pu amu. Akala ke lagi brother. Ay, mikalingwan ya. Pati kayu na aku niyan, na aku dinan script tutuk e. Nai pa mu ketang kayu. Wa pin, o, pota, pota, pota. Ita, ing kekatamung technical booth, ita pin pota, atin kung utang kaya. Kaniting kabengian kening programang King Lagyu nang Jesus. Ngeni pu kakaluguran, palubasan tala pa mu pu ring mapilang paganaka at magbalik tamu balu sundu ing kwentuhan tamu. E kayu pu mamaku. Pakamalan a kakaluguran kang Kristo, dasan na ko sanang mayap niting mensahi at panamdaman yung lalu ing lugud ning Dios, busal da man ring miyayaliwang krisis a daralanan tamu. Metung a kapagsubukan a daralanan tamu pa murin ngening kasalungsungan, ya pin ing pandemyang COVID-19. Busal na niti, pakibaluan tamu ing aus ning Dios, kabang pakiramdaman tala ring siwala da ring kapatad tamung masakit. Makananu tayang akatab mu ing Ginu karing kapatad tamung masakit? Agkatan da kayung makiramdam, manalbe at mantabe king Radiothon 2022 ning radyo ning kekatamung Arkidiosesis ning San Fernando, DWBL 91.9 Bright FM, para king kapagmasusyan ning 56th World Day for Social Communications. Iti makitema yang A Listening Heart in Times of Crisis. Makiramdam tana kakaluguran king May 28, aldo Sabado, manibat alas 6 ning abak anggang alas 12 ning ugtu. Ini pu i Reverend Father Ronnie Dicao, ing kakaluguran yung manalangin para king grasyang pakayap karing mangailangan kapaldanan, at agkatan da kayu ban abe-abe tamung makiramdam kambe ning pusung makiramdam. Our Lady of Lourdes, Prayer for Healing. O ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, Health of the Sick, Refuge of Sinners, Comforter of the Afflicted, you know my wants, my troubles, my sufferings. Look with mercy on me. by appearing in the Grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary, whence you dispense your favors, and already many sufferers have obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. I come, therefore, with complete confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of my requests. Through gratitude for your favors, I will endeavor to imitate your virtues, that I may one day share your glory. Amen. Makiramdam kayu pa murin kening programang King Lagyu nang Jesus, king radyu ning Arkidiyosesis ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Pasensya na, Engineer Abel. Wa, Engineer Abel. Nagbakasyon kami mung aduang Biyernes, ne? Wa. Salamat keng pamanantabe yu, Engineer Abel at Sister Ems. Wa. Bayu tayu isandu ing kwentuhan, pasibayu agkatan da kong makiabe kaniti, nung atin kayung buring ikutang o idake, mag-text kayu mu karing kekatang text line number. So, ready po. 0915-954-1303, 0918-351-8282, 0942-357-4268. O kaya naman pu mag-comment o mag-message kayu king kekatamung Facebook page o king kekatamung Facebook Live. Paki-like at i-share ya pu ing kekatamung Facebook page, Archdiocese of San Fernando Radio Station, 91.9 Bright FM. Magsilbi ya ring i-follow ing kekatamung Twitter account, ing kekatamung username ya pin ing @radio_ASF, at ing kekatamung Instagram account, ing kekatamung username ya pin ing @ASFradios. For advertisements, you may send your inquiries at asf.radio.mktg@gmail.com or contact 0949-609-5478. At karin naman pung bisa mag-donate para king radyo ning Arkidiosesis tamu, malyari ya pung ipadala king GCash account number. O ini pu, 0905-319-4871. A mikilagyung Joseph Mary Bakay. Dakal pung salamat. Panayan mi pu ing pakibat yu king kekatamung poll question para kaniting episode 12 ning season 7 na ning programa tang King Lagyu nang Jesus. O ini pu ing kekatamung poll question king kekatamung kwentuhan kaniting kabengyan. Nanung sakit panamdaman mu ing panyawad mung grasyang pakayap, ba mung kamtan ing kapaldanan king lagyu nang Jesus? O kaya, ninung masakit ing gaganakan mu at kekang pigaganakan king nanumang nanung sakit na a panyawad mung kapaldanan king lagyu nang Jesus? Sadya tala pu ngeni ring sarili tamu at pakiramdaman taya ing ebanghelyo para kaniting episode 12 ning KLNJ 7 season. Excuse. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Iti ya ing kautusan ku, mikakalugud kayu antimo nung makananu ra kayung liguran. Migit pang lugud ing tau, e ya manakit kesa ketang idaun ne ing bie na para karing keyang kakaluguran. Ikayu kakaluguran da kayu, nung daptan yu ing yuyutus ku kekayu. E ra na kayu ausan pang alipan ku, pablasang ing alipan e na kamalayan ing dapat na ning keyang panginuan. Ausan da kong kakaluguran, uling pepabalu ku kekayu ing sablang abalu ku kang Ibpa ku. Aliwa ikayu ring memili kanaku, ali, aku ing memili kekayu, at tidwan da kayu ban lumwal at pasipamunga karing bungang mandatila. Ibie na kanita kekayu ning Ibpa ing nanumang aduan yu king lagyu ku. Ing yuyutus ku kekayu, ya pin ing mikakalugud kayu. Ing Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Take note tayu, Brother Jeff, ne, ing pinili kung gospel, ya pin ining gospel for the day. Opo. King kapiestan nang San Bernardino ning Siena. E ku balu nung mipaintagun ya siguradu, uling lilipat ya kasi naman ing kaya. nanu ita, ing piyesta ning kayi, siyempre, mamali yang aldo, mililipat ya. At kaybat, saktu ya ining ebanghelyu na dake na ning ebanghelyu mababanggit, ibie na kanita kekayu ning Ibpa ing nanumang aduan yu king lagyu ku. E, sabi ku nandin, metung contribution nang San Bernardino ning Siena, yapin itang pinromote ne ing devotion king Most Holy Name of Jesus, kabanal-banalan nang lagyung Jesus. Anya, oreta kanyan deng me-consider, anya pin even ing tema nang kekatamung season ender, lagyu nang Jesus gamitan, ban grasya kekatang kamtan. Karening atlung puntu, ing mumunang puntu, makabase ya keng verse 12. Ing verse 12 ngana, iti ing kautusan ku, mikakalugud kayu, antimo nung makananu ra kayung liguran. E naman mu kabud aduan ning Ginung mikapasyag tayung lugud. Ing aduan na kalupa na ning kayang lugud a pisyag, pasyag tamu itang lugud anti kanita. Anya pin ining mumunang puntu, ing Ginu yang pakiapusan king pamintuang kautusan. At siyempre, take note, itang kautusan, yapin itang mikakalugud kayu. At ketang pamaglugud tamu, kabangis na nitang pamaglugud ning Ginu, unconditional, radical. O, apin pu. Actually, Jesus mismu, yang pasyag ning lugud. Kanita pa. Unconditional, radical. Masanting yang gawan ita at makanyan tang mayaus, pakiapusan ing lugud pepakit na ning Ginu. Ing kaduang puntu, ibat naman makabase king verse 14. At ngana ning verse 14, ikayu kakaluguran da kayu nung daptan yu ing yuyutus ku kekayu. Balamu, king pamamintu tamu king kautusan ning Ginu, lalalam itang pamiyabe, pamiugnayan. Anya pin ining kaduang puntu, lalalam ing pamiyutus ning pamintuan ta ing utus. Pamiyutus ya mang miyasawa yan, mitatang, miima, mikamag-anak, mikaluguran, potang ing utus ning Ginu yang kekatang pamintuan, kanita lalalam ing pamiyutus. Ing katlung puntu naman, makabase king verse 16. Aliwa ikayu ring memili kanaku, ali aku ing memili kekayu, at tilduan da kayu ban lumual at pasipamunga. Karing bungang manatili, ibie na kanita kekayu ning Ibpa ing nanumang aduan yu king lagyu ku. Ginamit ke itang word nandin. E tanggalan, ne, tangalan. Tangalan, opo. Pangatangalan, atin kang akit. Opo. Anya, ing kanakung katlung puntu makanini ya, lagyu nang Jesus sambitlan, ban ating grasyang tangalan. E tanggalan, ne. Opo. Tangalan. Potang ing lagyu nang Jesus, makanita nang sabian ning ebanghelyo, nanu man ing aduan tamu king Ibpa, king lagyu nang Jesus, miyabie kekatamu. Anya pin atin tamung grasyang tangalan, nya pakikuanan tayang sambitlan ing lagyu nang Jesus. At kaybat ining panagat a tanaga, makanini yang misad ya, king Dios tang lalapitan, lagyung Jesus gamitan, aduan, aduan, mipakibatan, uling grasya akamtan. Atin na ka kayang aisip, Brother Jeff? Ita mu, Among, itang me-strike ku keni kay, itang hanapin pu, Among, itang, ali aku ing memili kekayu, di ba? Among, very, very kaya pu kanaku. Nanu itang wordings na, aliwa ikayu ring memili kanaku, ali aku ing memili kekayu. Ampo itang, detang adua, first ampong kay mung itang utus, ne? Utus, itang. Nanung striking ketang pinikap mung, ketang 16? Aku ing memili kekayu, ana, di ba? Oo. So, ita mu, aku, lagi ke pung, actually, lalu na ngeni, atiu ku keni, Among, itang king balang Biyernes, amu pin, Among, actually, anggang ika, Among, di ba? Itang ita mu marugu kay, karapat-dapat atyu man keni, pero karakal dang pwedeng maging kain, e. Pero ikeng pinili na, e. Ampo ika mu. Bilang Actually, bisyon, aku e, wari, malambat, malambat na, migpakiput ku pa ne. Pero miyang talagang balamu itang right timing na ngening pandemya. Yang binye nang oportunidad ning Apung Ginu. E mu kanaku, nune, keka, pati kareng kekatamung kakwentuhan balang Biyernes ning bengi. Na pung bala kanaku itang, ne kalalam kanaku itang, wow, I am chosen by the, di ba? The one up there, di ba? Amidst the circumstances, amidst the failures and shortcomings that I have in my life, aku pin. Nosebleed ku ata. Kaya pin, karin ke ikit namung itang in connection kanitang utus sana, di ba? Ini, kinain aku, naningas kanita, pinili na aku, dapot sumagi na nitang aku pin itang maynaka. It is my kay affirmation na luguran ke. E mu ya. Nune ding aluman tau. Di ba? Tutu pu, masakit itang amanuan mu nandin na i Jesus talaga ing mumunang pepakit, radikal na lulugud. Radikal, di ba? Masakit pu ita, ne? Masakit ita na kasiping me ing bale, ne, minsan kapatad me. Di ba? Kapatad me, o pinsan me, kamag-anak me. And dati nalalaut, ne, among itang, ditang mas malapit kekatamu. Pero yapin te, utus e. Aku, pinili na aku, pero still, karin ke akakit pu na itang kautusan na, ana pin, ing iyutus ku kekayu pin, ing mikakalugud kayu. Amu pin among itang, potang itang utus gewa mu, di ba? Tutu itang amanuan mu, among itang mas lalalam ing itang relasyon yu, di ba? Uling ating lugud, ne, among. Uling lugud na manantabi ing grasya, ampo ing lugud na ning Dios. Karin ke pu akakit among na king aldo-aldo tamung, aldo-aldo kung bie, di ba? Bilang metung a Kristiyano, di ba? Katoliko, o bilang Kristiyano, di ba? Among pin among, ita pinili na ning Dios, di ba? Kaya pin, wow, very striking ya pu, among. Itang kay pu, ing message na pu ngening bengi. Sabi mu din, aduang punto. Itang kaduang punto ya, mebanggit. Atin pa metung. Among. Kung mebanggit ne ya. Ay, sabi mu din, me-cut ka kasi, uling belikan ke itang, kaya pinikap mung itang verse, itang pamamili. Opo. Abang iwa, adua karin ing punto. Apo, itang Itang lalalam verse 14, apo, apo. O, itang metung pang sanang. Apo, itang kay, nanu ita? Itang lalaman, kaduang punto, verse 14, lalalam ing pamiyutus ning pamintuan taya ing utus. O, ing sanu pa itang metung, sabi mu, adua. Adua karin ing atlung punto. Ay, tapit, utus among, itang kanaku, itang utus na dapat tamung tabayanan, di ba? At gampanan, di ba? Gawan king kekatamu pung aldo-aldo pamibie-bie, among. Ketang nanu yang punto ita kanta? Kaduang punto. Kaduang punto pa rin. E di, yes, e di, among. Ampo itang, ampo itang kay. Ampo itang, itang kay. Mumunang punto, uling sabi ku pin itang radical love ng Jesus, di ba? Na kailangan tayang i-replicate mu naman, among. E mu itang masakit, pero kailangan, di ba? Papakit na e, di ba? Niya mu, papakit na kekatamu. Sabi ku pin, umpisan taya karing pamilya tamu, karing kamag-anak, di ba? An lumual tamu. Kaybat siyempre, ketang lalalam na pamiyabe, pamiutus ita, kayang pamamintu king kayang utus, makanita yang mititibay itang ulaga na nitang pamangamit tamu king lagyu nang Jesus, na potang lapitan taya ing Dios, siguradung atin tang grasyang kamtan, anya pin, makanyang mipakibatan ing kekatamung kayadwanan. Aku, akakit yang grasya, ang kaniting aldo kapiesta nang San Bernardino ning Siena. Aduan tamu ing kayang kasopan na sana, pane kung balik-balikan kasi itang kwentu keng kanakung healing ministry na i Sister, mangubie Sister Gloria Rose, RVM sister, kaya ke pikiapusan itang Jesus Prayer. Pero paganakan ning kapiyasan nang San Bernardino na iya ing talagang balamung meging dalan nya, me-promote ya ing devotion king kabanal-banalan nang Ginu Jesus. Pero siyempre, migit lalu na king mismung ebanghelyo, Jesus mismu, iyang mipasyag na nung lapitan taya ing Ibpa, nanu man ing kekatang aduan king kayang lagyu, ibie na. Very powerful ya kasi, ne, ing lagyu na. Sana ya, ining kekatang healing program balang Biyernes maging kasangkapan ya ban kanita, e mu mipagkalub itang aduan tamu. Nune more than that, lumalam ing kekatamung kaugnayan, migit lalu na king Apung Ginu. Uling pamintuan tamu ing kayang kaburian na luguran, na mikakalugud tamu, kawangis na ning bayung kautusan a likwan ning Ginu karing kayang alagad, kekatamung mu naman ngening sukat pamintuan. Kakaluguran, ing maging laman na ning kwentuhan tamu kaniting 12 episode ning 6th season ning KLNJ. 7th season. Ay, sorry. Migkamali ku, kaya edit. Opo, 7th season. 7th season ning KLNJ. Opo. Thank you, Among. Nya pin ing makatuki, grasya ing topic, grasyang akamtan ing title, ing tema tamu pu, lagyu ning Ginu gamitan, ban grasya kekatang kamtan. Featuring healing testimony of Reverend Father Reynaldo Among Rey Garcia, Parish Priest of Virgen de los Remedios Parish, Santo Domingo, Minalin, Pampanga. Idake mi ya pu ngening healing testimony nang Among Rey Garcia, kambe da pu ring mapilang paring Kapampangan. Iting kwentu me-publish ya king official publication ning Archdiocese of San Fernando, Pampanga, king IMB o ing Mayap a Balita Magazine. Shout out kang Kong Roland Zapata, ing editor-in-chief ning IMB. Rest assured, Kong Roland, gaganakan da ka kambe ning familia, panalangin, na sana midinan kayung sikanan tetagan at siyempre, alang anggang kapaynawan para kang Jan-Jan, kang Jan Andrew Ico Zapata. At king IMB, o ing Mayap a Balita Magazine, ketang kanakung column, same title kening kekatang programa, King Lagyu nang Jesus, Kuwentu king Pamipakayap ning Ginu, May 2022 issue, mipamansagang Kayaduanan. So, apin pu ini itang kanakung article, sinulat ke ining kuwentu, at mayapan yung idake mi ya pung, Brother Jeff, ining amanuan kung article, mipamansagang Kayaduanan. Balang banua, ikaming kapariang Kapampangan, mititipun kami ban pagmasusyan mi ya ing misa ning Krisma o Chrism Mass, nung nu ketang mengapaunang panaun mipagmasusyan ya iti neng Huwebes Santo ning malyaldo. Dapot pilan na mu ring banua, mipagmasusyan ya iti neng Sabadung abak bayung Dominggu ning pamailasan ning Ginu, o itang palaspas, manibat inyang apikayari ming ilipat yang aliwang aldo, uling allowed naman, ban e la mangatagal deng aliwang kapatad a pari king pamagbalik karing kanya-kanyang destinu, lalu na ring mangalaut ban gampanan ing ritual ning Dakit Kordero, ing misa ning tauling apunan, at ing pamagbihilya at bisita iglesia. King nyasat ketang 9 ning Abril 2022, kambe ning kapariang Kapampangan at ding aliwang paring makatalagang susuyu, kilub na ning Archdiocese ning San Fernando, na lalu na retang religious, Brother Jeff, na. At tegunan mi ya ing Chrism Mass king Metropolitan Cathedral City of San Fernando, Pampanga. Kaniti mesabing misa ning Krisma, meganap ing pamendisyon karing laru ning Krisma, magagamit king binyag, kumpil at pamagkonsagra karing maging obispo, laru para karing katekumeno, magagamit para karing Christian converts o katekumenong sasadyang mabinyag, at ing laru para karing masakit a magagamit neng maglanya karing masakit. Nung wa man kaniting panaun ning pandemya, bukud mung ing laru ning Krisma ing mebendisyun at mipamie kekaming pari. Excuse. Metung pang maulang dake na ning misa ning Krisma, yapin ing ritu na ning pamibayu king pangaku ning kapamintuan mi ikeng pari, king kekatamung arsobispo. Nung nu mi pisyag ing pangaku ming kekaming kapamintuan king arsobispo o obispong menordinan kekami, pati na karing arsobispong maging kalili na. Metung ya iting maulang pamikatagun ban ganakan mi, at ibayu ing mesabing pangaku ning kekaming kapamintuan. Mekad e mu king kekatamung arsobispo, nune migit kaniti ing pangaku ning kekaming kapamintuan king Dios. A minaus kekami ban sumuyud kaya't pati na king balayan nang kapulungan, king mitmung katapatan. Makanyan kung adaun ning grasya ning Dios, ban midinan kung sikanan at tetagan, kambe da naman ding aliwang pakamalan at kakilalang pari at madre, king kapagnasang patutuanan ya iting pangaku ning kapamintuan, king kayausan kekaming tengwanan. E ku naman kakalingwan aduan king Dios ing grasya nang pakayap. Ban ding masakit, apapangadi at papabendisyun kanaku, kaptan da ing malagwang kapaldanan at mayapan nong lubus pakayapan king nanu pa mang sakit a karelang panamdaman. Midinan la namang sapat a panaun at apatutuanan da tengwanan dang pangaku king binyag. Gaganakan ku kabang mipagmasusyan ya ing Christmas 2022, kasi pin kay Father Reynaldo, Among Ray P. Garcia, ing kura paroko ning parokya ning Virgen de los Remedios king Santo Domingo, Minalin, Pampanga, metung yang kakalugurang mipasyag king kayang kayaduanan, ngana, Among Ron, paki-pray over mu ku, ban dening batu ku, parati lang atyu keng masanting a kondisyun. Kabud dimdam ku ing kayaduanan nang Among Ray, meyapan keng dinapat ing wanan kung gamat king tagiliran na, taimtim kung menalangin king lagyu nang Jesus, ban mipanusignan ya ing kakalugurang pari. Sinabi nang misan na pang penamdaman ing mapaling healing energies linub king kayang katawan. Makanyan nang genakan aduang banua na ing milabas inyang mipa-pray over ya kanaku i Among Ray, bayu ya meopera inyang milako ya apdu. Mekasaup maragul kaya ing inyawad nang healing prayer kanaku't kaybat na nitang 48 hours, kaybat nang meopera, meging mabilis ing kayang recovery at balu na naman ing kayang doktor nung e ya pa meopera ating peligrung maatake ya king pusu, baging e masanting para kaya, lalu na't edad ya pang 32, ini kokorek ke itang article ku, bili ku kasi 36. Pero kapilan pa mikit kami ing Among Ray at pisabi mi ing kwentong ini, e pala 36 years old, anyang me-stroke ya, nune 32 years old ya pa. Okay po. Anyang me-stroke ya, at anggaman ngeni, e pa menumbalik ing dati nang sikanan ning kayang pamikakatawan, lalu na itang kapit nang dake a mituran. Inya king kayaduanan nang Among Ray, pisyag ku ing matibe kung kasalpantayanan at kambe nang Among Ray, inyawad mi ing grasyang pakayap bayang mipaldan at kumayap king kapagnasan nang makasuyu pa king bie na anting metung a paring Kapampangan. Makanyan keng misan pang gaganakan ing metung a pakamalang paring akayabe ku at akayutus. Manibat inyang seminarista ku pa at anggana inyang meging pari na ku. Ing miyangu na bie Among Marlon V. Cunanan. E ku kalingwan nung makananu na kung inantabayanan kabang mag-apostolate ku kaya king parokya nang Santo Domingo, king Santo Domingo, Mexico, Pampanga. Anggana inyang milipat ya king parokya San Matias, Santo Tomas, Pampanga. Nung nu ku ngeni kasalungsungang makadestinu. Metung a maragul a baging pagpasalamat ku, yapin itang suportang binye na kanaku. Manibat inyang pormal kung mekirake king misyun ning Ginung Jesucristo, king pamipakayap na kareng masakit o healing ministry. Pengarapan na kanitang mibuklat neng pasibayu ing Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes o ASOL king Cabetican, Bacolor, Pampanga. Kasi misara inyang maglahar, e. Apu, apu. Inya makanta ing pengarapan nang APMAR na mibuklat ne. Although ne man misara. Although itang autonomous status na ning shrine king parokya nang San Guillermo, Bacolor, nung mika-rector ya, mibalik ita. So, ating mangasiwa, king anting rector king shrine, anya makanta itang pengarapan na nang mangubie. Wa pin. Ngana nang Among Marlon. Ngana nang Among Marlon kanita kanaku, Ron, bage kang midistinu king santuaryo nang Apung Lourdes, ban makasuyu ka kareng dakal a masakit. At ketang panaun a mesakit siya't adalo ke king Chinese General Hospital. Kabud abalu nang atyu ku, sinabi na, Ron, i-pray over mu ku. Minsan na pang binanggit kanita itang kapagnasan nang midistinu ku king santuaryo nang Apung Lourdes. Makalungkut mang ganakan, metupad ya iting kayaduanan nang Among Marlon. Inyang 19 ning Hunyo 2009. King pangatalaga ku anting rektor ning ASOL. Apat a banua kaybat nang miyangu na bie, Among Marlon. Kapanwalan ku anggang ala ne kanita i Among Marlon, balu kung karin banua, meging masaya ya king pangatupad na ning kayang kayaduanan. Mapilan pang kapatad a paring aganaka ku mumuna, Father Rolando Among Olet Lopez, ketang panaun a mesakit ya, kaburi ke kanitang apuntalan bayang i-pray over, dapot e ku mikapamikatagung apasyalan keni, nung e ku magkamali, apalit ya kanta parish priest ya pung Olet. Makanyan man ing Dios ya nang memaralan, meyapan na keng pitab mu, king mall, ketang misan a aldong e mi man piadyan, mikit kami king Robinsons Star Mills, inya semantalan ku ning pamikatagung a-pray over keng Among Olet, inyang mekapikit kami, miglele at taimtim keng menalangin king lagyu nang Jesus, ban manyawad grasyang pakayap. Kadwa, ing miyangube Father Ruben Lennon, Apung Len, ketang panaun meging parish priest mi king parokya nang Santa Ana, at misan a aldo pintalan ke, ketang panaun a mika-cancer ya. E ku kaliwan inyang i-pray over ke, menalangin ku king lagyu nang Jesus, penamdaman nang linub king ing healing energy king katawan na, at ing pagtaka na. Among ot e la parehu timpla reng gamat mu, keng wanan mung gamat, ating marimlang lulub keng katawan ku. Nung nu la makalapat deng gamat mu. At ken namang kaili mung gamat mapali naman ing babie na kanaku, nganang Among kanaku. Ing pakibat ku kanita kaya, Among, kalupa na pu inyang i-pray over ke ing tud nang ima ku. Penamdaman na naman pu itang marimlang lulub keng tud a manibatan keng wanan kung gamat at mapali naman keng kaili kung gamat. Inya pung pilibe ku pwestu ring gamat ku king kaili kung gamat, ating marimlang linub keng tud na at king wanan kung gamat mapali. Lalto pung balu na ning Dios nung nanu ing pakayap a grasyang sukat nang ipagkalub kekatamu at maging itang partikular a dake ning katawan tamu at inyang makaparikil a grasyang pagkalub ban makibat king kekatamung pamangailangan. Katlu, Father Joselito, Among Jose Lenson, ketang misang mig-monthly clergy recollection kami king Chapel of the Holy Eucharist Conference Hall, akasiping ke at asabi nang masakit ya ing kayang tud, uli na ning pamamialung nang tennis. Pasimpli ke mu kanitang pinatung ing gamat ku keng tud na at menalangin king lagyu nang Jesus at asabi nang Among Josel kanaku, at inyang penamdamang linub ketang apektadung dake ning kayang katawan, marimlang balamu mentol at mipaldan ya. Ing kapat, i Father Joel Tubig, ketang misan mig-monthly clergy recollection kami king Holy Eucharist Conference Room. Obat bigla nang aganaka, kaybat na ning malambat a panaun, itang misan a aldo a matsura ya pakiramdam, inya lepitan na ku at pepa-pray over ya, at king lagyu nang Jesus taimtim keng pengadi kanita, at makanita nang aganaka itang kimtan nang kapaldanan, inya nganang sinabi kanaku, Among, mipaldan ku kanita. Mangadit mipanusignan ing kekatang kayadwanan. Kokonekta ke kening kwentu, ining panagkat na niting kekatamung kwentuhan king kapagmasusyanan ning kapiestan nang San Bernardino ning Siena, itang ulaga na ning pamangamit king lagyu nang Jesus. Na sana pin, king lagyu nang Jesus, ning mangadit tamu, ing Ibpa makanyan na katang panusignan ding kekatamung kayadwanan, migit lalu na ing tanggapan tamu ing kapaldanan. Atin kang buring dinan pansin kening kwento, Brother Jeb? Itang kaya mong itang ala king oras, ala king unexpected. Basta, di ba? Basta atin kaya na ning Apung Ginu, di ba? Itang ibie na ing amu pin mong itang kapaldanan. Anggang kapatad mong pari, ne, among. Di ba? Ikit ku keni na still mangailangan la pa rin kapaldanan, ne, among. Wa naman. Aganaka ke mu naman ni, kaya mu ayabe keni, Father Tim Melissa, ning Saint Paul's. Okay. Atsu pa kanta kabetikan. Nyang datang ya, matsura ya pakiramdam, bala, metrangkaso ya. Okay. Kaybat anyang mikit kami, ing, ding mumunang amanung dimdam ku kaya, buti ka pa, ano. Balamu kulang naman sabian na sana all. Balamu punto na, buti ka pa, involved ka sa healing ministry. Opo. Pero sabi ku kaya, nagkakasakit din ako. Opo. Di rin naman ako exempted sa sakit. Pero hindi rin ako exempted dun sa healing energies na kalub ng Diyos. Kasi atin pamikatagun nang yang aku rin, pray over ke ing sarili ku, self-healing nga da ring aliwa. Atyu naman keng Apung Ginu ita. Pero aku ing puntu ku mu, nya pin, mibuklat la rin ing kwentong ari, ganakan ku la. Uli ngan yang misiping kaming Among Ray, sabi na, dening kayang batu, banta masanting na kondisyon na, lalu na kasi, mitura ne kasi katawan na yang 32 years old yang me-stroke. Anya, kaybat e pa talaga mibalik ing kayang sikan na, nang pu itang, medyo maina ya pu itang mitura na da keni ing kayang katawan. Nya, balamu itang pamag-acknowledge na mu ring Among Ray na anyang adwa nang i-pray over ya, nang yang magmisa, pasimple mu na telang kaya mu ing kayang tagiliran na dening makatapat kening kayang batu na panyawad nang grasyang pakayap. Anya, makanyan ming belikan mu naman tang 2 years ago na pandemic, nakasakit ing mululub ospital. Minsan na pang genakan itang maragul a bage tinggap nang grasya na meging mabilis ing recovery na. Anyang meopera ya, milako ya ing kayang apdu. Ita, kaya mu, i Mang Obie, ing dating kura, ne, i Among Marlon. Itang grasyang pangarap na, ne, mipaltutu, ne, Among. Anggang ala, ne, siyempre, maragul a bage na pengarapan na. At midiang kung apat a banwang meging rector na ning Ascension Shrine of Our Lady of Lourdes. At karin mas melalam pa itang papasyag a kasiwan karing masakit. Lalu na ing debosyon mu naman keng Birhen, kang Apung Lourdes, masanting ya namang pamikatagun ban kanita, ilapit ning kekatang pamangailangan ning kekatang indu, at king kayang bugtung a anak, mipakibatan ning kekatang pamangailangan at kamtan mu naman ing kapaldanan. Among Ronnie, dakal a salamat king sinulat mung kuwentu king pamipakayap ning Ginu kang Among Ray Garcia. At pati na rin karing mapilang paring Kapampangan na tinggap mu namang grasyang pakayap. Memyeng kabaldugan king kekatamung kwentuhan kaniting season ender, episode 12 ning KLNJ 7 season. Alang na naman ta, Brother Jeff, at ngeni pu, pakiramdaman tala pu ring mapilan pang paganaka, ating kantang Pagkakaibigan by Hangad, E Kayu Pu Mamako, at Magbalik Kami. Listen with your heart. Let us listen to God's messages on air. DWBL 91.9 Bright FM, the radio station of the Archdiocese of San Fernando, Pampanga, brings you Radiothon 2022 in celebration of the 56th World Communications Day. A good opportunity for us to know more and support the radio apostolate of our Archdiocese and talk more about the importance of listening heart in times of crisis. We would like to invite you to share, support, and as one family, let us listen to Jesus. Mark your calendars, this will be on the 28th day of May, Saturday, from 6 in the morning until 12 noon. For your donations, you may send them through the following platforms. For GCash account number, 0905 319 4871, Joseph Mary Bakay. For BPI account number, 8810 0120 49, RCASF, 91.9 Bright FM. For BDO account number, 0062 9801 7632, RCASF. Or you may also contact us through the following numbers. For Globe, 0915 954 1303. For Smart, 0918 351 8282. And for Sun Cellular, it's 0942 357 4268. Abe-abe tamung makiramdam, kambe ning pusung makiramdam. Kasabay ng pag-init ng panahon ang pagtaas ng presyo ng kuryente. Mainam na lagi nating isaisip ang mahusay na paggamit ng kuryente at ang tamang pagtitipid nito. Ito ay isang paalala mula sa Angeles Electric Corporation. tamu pa murin kening programang King Lagyu nang Jesus, king radyo ning Arkidiosesis ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. At dimdam taya ing masanting a kantang Pagkakaibigan by Hangad. At bayu taya isundu ing programa tamu, palabasan tala pa mu pu ring mapilan a text messages at Facebook messages. At ngeni pu, gampanan taya ing pamamasa karing pepadala yung greetings, petitions, at ding intentions yu. Anti mu rin pu ing pakibat yu king kekatamung poll question para kaniting episode 12 ning KLNJ Season 7. O ini pu ing kekatamung poll question, nanung sakit a panamdaman mu ing panyawad mung grasyang pakayap, ba mung kamtan ing kapaldanan king lagyu nang Jesus? O kaya, ninung masakit ing gaganakan mu at kekang pigaganakan king nanung sakit na, a panyawad mung kapaldanan king lagyu nang Jesus? Among, sige pu. Muna na ka. Mas dakal la ta rin kaya. Kaya mu naman pu. Kaputut la mu pu. Sige, Among. From Jensen Bonifacio, "Thank God it's Friday. Mayap a bengi pu, Among Kawin, Brother Jeffrey M. Gomez." Oh, kompleto. "Welcome back to our favorite program, King Lagyu nang Jesus. I am sure my fellow viewers and listeners can agree that we have missed you." We miss you also. Opo, miss da kayu pu. Actually, anyang two Friday, sabi da rin kaya, anyang ala, at ring ding pamilya. O, dada, tala, ali, e kaya ta mag-radyo, ada. Aku man ding aliwang lakad ku. Ba't e ka mamalagwa, ala kang radyo? Yung pang kakaku, ada rin anak ku, ing, ay, abe. E kayu ata, menalbe aku, ti balung alang ngeni aku. Akala ku kasi nga, banggit karela na aduang kay, yun ang Ay, announce naman e, worry. Ali aku, akala ku sasabi karela. Opo, tumigil na yak ka, mumunta ka na. Ali ku pu, ali ku, ali ku, ali ku. Ali, balu da kasi patse makantang aldo. Kaya pin, amis da kayu pu. Oo, makanta, anggang ding ikami rin pu, amis da kayu. The feeling is mutual lang. Opu, opu, opu. Hanapin pung kay. Okay, good. Menabat ya pu kang Mister Jun Mabalot. Good evening, everyone. Hello, Father Cow and Brother Jeff. A blessed evening to all of us. As per everybody, I just want to request healing prayers for my loved ones, Angelito Miguel for his fast recovery, Leticia Mabalot for her hyperacidity, Maria Luz Nucums, stable blood pressure, and Josephine Peñaranda, who experiences difficulty in breathing. I also ask a prayer for the Nucum Mabalot family for good health, happiness, and stability. Always been an avid fan of this show. More power and blessings to come. Salamat po. Thank you po. From Agnes Evangelista Sarmiento, mayap a bengi, Among Kawit, Brother Jeffrey M. Gomez. Oh, kumpleto na naman. Dakal pung salamat, Ginu, king grasyang pakayap a pasibayu ming tanggapan ngening kabengian, kening healing program, a king lagyu nang Jesus. Dakal pung salamat, Among, karing pangadi mung mamie grasyang pakayap kekaming buung pamilya, aldo-aldo. Please continue praying for our everyday safety from all harm and sickness in Jesus' name. Amen. Karagdagan pu kang mensahe na pung Tita Agnes Evangelista Sarmiento. Thank you, Among Kaun, Brother Jeffrey M. Gomez, for reading my reflection with gusto. God bless you more. Salamat pu. From Nes Gomez Ablan, TJF when it's KLNJ Day. Mayap a bengi pu, Among Kaun, Brother Jeffrey, admin and staff at ka-KLNJ pu. Thank you so much pu, Among Kaun, for your daily prayers and blessings for all of us, especially for me and my family, and your gift of healing. Pasibayu pu, iyabe yu ke, Among, karing panalangin yu pung mamie pakayap ngening bengi ban makatanggap na ke naman pung kapaldanan king lagyu nang Jesus. God bless you more and your family and keep you safe and healthy always. At syempre, kekamu rin, Brother Jeffrey M. Gomez. Oh, kumpleto na. And your family, mimingat ko pu lalu na pu king pamanuli yu pu. Karagdagan mu rin pu kang Tita Agnes Gomez Ablan. Healing prayers pu for me and my mom, Erlinda Gomez, my brothers, Archel Fuentes Gomez, Nisiama Aurora Zablan, Aurea Zablan, Susan Zablan David, Pedro Gonzalez, Val Cao Ingal, Evelyn Amorao Cao, and Santino Tumambing. Thank you so much pu, Among, for your prayers and your healing prayers and graces. And rest assured of our prayers for you and your family and also to you, Brother Jeff. Mipapangadi tamu pu, keep safe and healthy pu always, and may God bless you all. At detang atlung puntos, menibat mu rin pu kaya kang Ate Agnes. Pangadwa, lalala ming pamiutus ning pamintuan taya ing utus. Pangatlu, lagyu nang Jesus sambitlan, ban ating grasyang tangalan. Panagat at tanaga, question mark. Ita. Thank you pu. Ala ya rin one, ne? Wa, ali, question mark ya rin pu pala. Thank you pu. From Monica Pangilinan Canlas, good evening pu, Among Ronnie and Brother Jeff. King lagyu nang Jesus, please pray and bless my family, Canlas family, RJ, EJ, Nico, LA, and MJ. Salamat pu. Keep safe always. God bless pu from Santa Rita, Minalin. Menibat pu ini kang Mister Eddie Balagtas. Good evening pu, Among Ron and Brother Jeff. Paggrasyang pakayap pu king lagyu nang Jesus. Pakiabe pu king panalangin, pamilyang Balagtas, Kapate and Valiente. Dakal pung salamat. Hallelujah. Amen. Menibat pu king Santa Rita, Minalin, Pampanga. From Sam Lusong Garcia, mayap a kabingan pu kekongan. Kumusta, Brother Sam? Menibat pu kang Jensen Bonifacio, thank you very much pu, Among Kau, for your prayers for us that grant healing graces from God in Jesus' name. Asking to be added to your prayers this evening for healing of my health issues as well as protection from any and all types of illnesses, together with my family. God bless you and your family and keep safe you always, as well as to you, Brother Jeff. Dakal pung salamat king lagyu nang Jesus. From Lourdes Aquino Chua, magrasyang bengi pu, Among Ronnie, Brother Jeff. TGIF na naman pu, tanggap na namang grasyang pakayap king lagyu nang Jesus. Physical healing for me, for my heart problem, good health for my family, and protection from any kind of virus. Healing prayer mu naman pu kang ma ku, Aurora Aquino, kareng skin disease na, ampon i Sister Remedios para king pneumonia na. Dakal pung salamat, mimingat pu palagi at mipapangadi tamu pu. God bless us all from Santa Monica Parish, Minalin. Menibat ya pu ini kang Natalie Miranda Gatos. Magrasyang kabengian pu, Among Kau. AKA. Ay, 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 pala. Chenalyn. Chenalyn, o. Yabe pala, akala ku ne, thank you, Among. Okay, ano pu, thank you very much pu, Among Kau, for your prayers for us that grant healing, ay, sorry. Magrasyang kabengian pu, Among Kau and Sir, kanaku, Sir Jeffrey M. Gomez. Dakal pung salamat kareng hearing prayers yu, kareng kamag-anak ku. Among, okay na pu ing pinsan ku, dakal pung dakal a salamat. Nawa'y dakal pu kayu pa pu apakayap a tau a mangailangan kapaldanan kareng karelang kapanamdaman. Salamat pu, ingat kayu pu lagi, Among and Sir Jeff. God bless always and your show, KLNJ. From Trinidad Lacan Lali Garcia, magrasyang bengi pu kekayu ngan king lagyu nang Jesus. Menibat ya pu ini kang Ma'am Concepcion Misa. Mayap a bengi pu, Among Kau at Brother Jeff. Salamat pu at mekapakiramdam ku pu pasibayu. Pakiabe yu ku pu palagi king healing prayer yu, Among. Anggang ngeni pu, makilaban ku pu king sakit ku. Sana pu akabyusan ku ne pu ini. Minsan pu, mangayna ku pu lub king sobrang sakit na ing dadalanan ku ngeni, Among. Kasi pu, lalu na pu dinagul ing bukul hanggang buntuk ku sasakit na pu. Masasalpantaya ku pu na sana pakayapan na ku. Dakal pung salamat, mimingat pu. Sundu ta pu ing pangadi, Amang Concepcion Misa, at rest assured na gaganakan da kayu at yabe keng pangadi. Kambe da pu ring kekatang kapatad a avid viewers and listeners ning programa tamung KLNJ. From Virna Balagtas Intal, good evening pu, Among Ronnie and Brother Jeff. TGIF na king lagyu nang Jesus, continuous complete healing for my mother Virginia and my brother Aris Balagtas. Thank you and keep safe po. Menibat ya pu ini kang Virginia M. Ganya. Good evening pu, Among Kau and Brother Jeff. Paki-add yu ku pu king healing prayers yu king lagyu nang Jesus. Good health pu kanaku at karing pamilya at karing kapatad ku i Luz Gopez at kang Al at Gemma Gopez at makanyan mu rin kang Evangeline Dimalanta. Thank you pu karing daily prayers yu. God bless pu and keep safe. Evangeline ya o Evelyn Dimalanta? Minta la kasi kanaku pa. Ay, sorry, parokya. Evelyn, Evelyn Dimalanta. Sorry, thank you, Among. From Angelina S. Garcia, benging Diyos pu, Among Kau at Brother Jeff. Kumusta na kayu pu? Mista la pu di Among pu at Brother Jeff. KLNJ na pu, masaya ke pung tanggap king grasyang pakayap king lagyu nang Jesus. Pakiabe pu, Among, king prayers yu, Sumang Garcia family for complete healing pu at king malagwang kapaldanan da pu ri Alfredo Malyari Jr. at Jinky Malyari, manyawad pung grasyang pakayap king lagyu nang Jesus. Dakal pung salamat, Among, king prayers yu pu kekami. God bless. Mene patse pu ini kang Ma'am Jane Canlas Laranjo. A blessed good evening po, Among and Brother Jeff. TGIF na naman po. Another evening of healing of graces. Please continue praying on our health and our special intentions. King lagyu nang Jesus, maraming salamat po, Among, for all the prayers and guidance. Keep safe always and stay healthy. We are also praying for you, for your health and welfare, Among. Among. Thank you, hermana. Siya si Hermana Mayor. Opo. Kaisa ni Hermano Mayor, Brother Romel Laranjo. Pasasalamat po namin sa inyo at pagmamahal niyo at paglilingkod sa parokya ni San Matias Apostol ay naging daan yung pinagdiwang na kapistahan ng 59th Piyestang Parokya. Pero meron pang pagdiriwang ng 60th founding anniversary. Opo, founding. Sa July 20. July. At extended hanggang September 15 para sa kapistahan ng Birhen Mater Dolorosa bilang second patroness ng parokya. Sana kaisa po ng Fiesta Committee 2022 ng San Matias Apostol Parish, patuloy tayong magkasama-sama at magkatuwang na bigyan ng kahulugan, malalim na kahulugan ang mga pagdiriwang. Tas darating pang dalawang okasyon ng 60th founding anniversary ng parokya at gayon din ng kapistahan ng Birhen Mater Dolorosa. Minsan pa po, maraming salamat po kaisa ng mga kasamahang officers at members ng Fiesta Committee 2022. From Vangie Salalila. Good evening po. Praying for the complete healing of Celia Jacinto, Larcy Esguerra, and Peregrina Esguerra. God bless po. Mene patse pu ini kang Leilani Carayon Antiado. Magrasyang bengi pu, Among Kaut, Brother Jeff, TGIS pu. Dimdam da na kayu na naman pu para king salita na pu ning Dios. Dakal pung salamat karing grasyang binye na pung Lord kekami, lalu na pu kang ating ku, Mercy Carayon, na metupad pu ing kayang kahilingan. Salamat pu, Ginu ku. Please, pakiabe pu king prayer na kagalingan pu karing mata ku. Balu ku pu, God is good. Mimingat pu palagi at God bless pu from Dila, menibat pu king Dila, Dila, Santa Rita. From Normita Paguntalan David, mayap a bengi pu, Among Ronnie Kawat, Brother Jeff Gomez. Friday na naman pu, tanggap ta naman healing graces king lagyu nang Jesus. Pakiabe yu ke pu king grasyang pakayap, kambe ra pu ring pamilya ku. Pakiabe na mu naman pu king grasyang pakayap i Cherry Rose David para pu king complete recovery na. Dakal pung salamat, Among. Menibat ya pu ini kang Lorna Lacson, mayap a bengi pu, Among Kawat, Brother Jeff. King lagyu nang Jesus, please pray and bless my family, my sisters, Vangie, Bel, and all our pamangkins. Keep safe always. Amen. From Edgar Macapagal, magrasyang bengi, benging pakayap king pu, king lagyu nang Jesus. Amen. Mayap a bengi pu, Among Ron at Brother Jeff. Thank God it's Friday once again. Tanggapan ta naman pu ing kapaldanan king kekatamung kapanamdaman. Ding sakit a panamdaman, palagi ke pu sanang yabe king healing prayer yu, Among Ron, e. Complete healing pu sana kamtan mi ikaming ating kapanamdaman. Salamat pu king lagyu nang Jesus. Also bless my mother, Corazon Macapagal, for continuous good health. Also to my wife, Judith, and to my three sons, EJ, Jude, Michael, and John John. Kapaningatan pu king lagyu nang Jesus. Amen. Thank you pu. Menibat ya pu ini kang Regina Castro, manyad ku pung grasyang pakayap. Salamat ngan pu kekayu ngan, lalu na pu kekayu, Among Ronnie Kawat at Brother Jeff, king lagyu nang Jesus. Mipalda no ngan pu ing sakit ku, sakit pu ding mata ku. Lagana sa katawan ku, salamat pu king Apung Ginu. Kinayap ne pu ing mister ku, Among, abe ku la pu ding anak ku, ampo apu ku. Amen. God bless pu kekayu ngan, manyad ku pu kapaldanan. Salamat. From Sharon Galang Yumul, magrasyang bengi pu, Among Kawat, Brother Jeff, pakiabe pu keng prayers yu i Brad Alan, king kayang continuous healing at kapasalamatan pu keng kayang second life, exactly 1 year na pu ngeni. Dakal pung salamat and God bless pu keng show yu. Wa, saka birthday na pu, Brother Alan. Yun. Happy birthday. Ngeni. Okay, na second life na. Basta't berde, e ku balu nung sana ka, ginrit ke. Na, e ku balu napun, ngeni. Basta ginrit ke pu. Atin ka pa. Atin pa pu, Among. Menibad sa pu ini kang Lenlen. Good evening pu, Among Kau. Pakisama niyo po ako sa prayers na gumaling po ako sa karamdaman ko. Maraming salamat po, Among. From Mini Nugget Panuncio. Mayap a bengi pu, Among Kau, Brother Jeff, abe ye pu king healing prayers yu i ima ku. Mananu sanang maging okay pu ing kayang resulta ning biopsy at abe yu la rin pu deng kanakung pamilya king healing prayers yu. Dakal pung salamat. Menibad sa pu ini kang Luz Biminda Gopez, mayap a bengi pu Among Ronnie, Brother Jeff, pakiabe yu ke pu king healing prayers yu. Good health palagi ing aduan mi. Pati na ring pamilya ku, lalung-lalu na pu ding anak ku, i Al at Gemma. Pakipag-pray yu la pu, Among, ing kapatad ku, i Piganya. Dakal pung salamat. From Ma'am Amira Paniza, thank you for praying with us po, Among Kau. Menibad pu kang Amelia Bonifacio. Good evening pu, Among Ronnie Kau, Brother Jeff. Salamat pu king masanting yung homilya. Masanting yung homilya napun. Mipapangadi tangan pu. God bless pu palagi. Mimingat king pamanuli pu. Salamat pu. From Janet Canlas, good evening pu, Among Ronnie and Brother Jeff. Thanks be to God. Thank you very much pu, Among, for your everyday prayer to our family. Healing prayer po sana for Rosario Pedro. Thank you po, Among. Ingatan po kayo ng Diyos. And also, Brother Jeff, more power to KLNJ. God bless po. Wala na po. Sige po, Among. From Amelia Bonifacio, good evening po, Among Ronnie Kau and Brother Jeff. Salamat po keng mebanggit na yan din, e. Itang homilya napun. Opo, Among. Hi to king Borja Balagtas, manalbe la ngening kasalungsungan with Montart Lapus, Jane Canlas Laranjo, Amira Paniza, Esther David, Fernando Tapnio, sana Brother Fer, lubus na kang mipaldan keng kekang penamdamang sakit. Agnes Evangelista Sarmiento is watching. Cecilia Lapid is watching. Thank you, Ma, ketang binye yu pu nyang misang Domingo. Pasensya na pu, medyu atin mung abala kanita, deng magpa-bless, at inabi ku nya kinabukasan pu ining Mang Obet Chito ketang kayang 40 days at salamat pu ketang kekayung dela kanita. At kumusta pu keng pamilya? Belen Suba is watching, Monica Cunan is watching, Celia Flores is watching, Janet Canas is watching, Nes Gomez Sablan is watching, Venancia Mercado de los Santos is watching. Excuse me. Babie mi pu ing maragul a kapasalamatan. Lorena Detran is watching, Maynard Pineda is watching. Dakal pung salamat king kekayung pamakiabe king kwentuhan. Mary Chris Mangalino is watching. At mangintulit sanang misan pang kaniting kapiestahan nang San Bernardino ning Siena, tanggapan tamu ing grasyang pakayap ning Dios king lagyu nang Jesus. Hi na to Natalie Miranda Gatos is watching, Maria Asuncion Ferrer is watching. Cristel Relos, mayap a bengi pu. Babie mi maragul a kapasalamat, misan pa pu king binye nang pamikatagun ning Apung Ginu. At kaniting dake na pu ning kekatang programa, abe-abe tang ngening manalangin, kaniting aldo ning kapiestan nang San Bernardino ning Siena, aduan tamu ing grasyang pakayap ning Dios, king lagyu nang Jesus, mayapan taya pung gamitan ing metung a tase song, Bless the Lord, a anti kaniting lyrics. Bless the Lord, my soul, and bless God's holy name. Bless the Lord, my soul, who leads me into life. Yep. Iko. Ganakan tala naman pu. Opu. Ganakan tala naman pu, at ipangadi reng pamilya tamu at pakamalan king bie, kambe ra pu reng papangadi kekatamu at ding anggang manalbe at makiramdam kaniting programang King Lagyu nang Jesus. Agkatan da kayu pu king katahimikan, ganakan la pu ring kanya-kanya tamung intensyon, pakipangadi ding pamilya, kamag-anak, lalu ring masakit at manyawad talang kapaldanan, karing balang metung kekayung avid viewers and listeners niting healing program king lagyu nang Jesus, makanyan tamung aduan ing grasyang pakayap ning Dios at maging kasangkapan ya iting tase song, Bless the Lord. Kabang iyarap tamu king Dios ing kekatamung kanya-kanyang kayaduanan. Bless the Lord, my soul, and bless God's holy name. Bless the Lord, my soul, who leads me into life. Bless the Lord, my soul, and bless God's holy name. Bless the Lord, my soul, who leads me into life. Bless the Lord, my soul, and bless God's holy name. Bless the Lord, my soul, who leads me into life. Bless the Lord, my soul, and bless God's holy name. Bless the Lord, my soul, who leads me into life. Bless the Lord, my soul, and bless God's holy name. Bless the Lord, my soul, who leads me into life. Bless the Lord, my soul, and bless God's holy name. Bless the Lord, my soul, who leads me into life. Bless the Lord, my soul, and bless God's holy name. Bless the Lord, my soul, who leads me into life. Bless the Lord, my soul, and bless God's holy name. Bless the Lord, my soul, and lead me into life. Bless the Lord, my soul, and bless God's holy name. Bless the Lord, my soul, who leads me into life. Pupurian da ka, pasalamatan, O Dios, at misan mu pang pagkalub iting pamikatagun. Anung man karing aduang Biyernes a milabasan, e kami mekapipagkwentuan. Dapot, mayapan mung kaniting aldo ning kapiestan nang San Bernardino ning Siena, kapamilatan ning debosyun king kabanal-banalang lagyu nang Jesus, bang itulid ming kamtan ing grasya mung pakayap. Dimdam mu la, O Dios, ding kayadunan ning balang metung karing pakamalang avid viewers and listeners niting healing program a king lagyu nang Jesus. Pasalamat kami ketang grasya mung pigkalub karing mengalabasang aldo, at misan mu pang ipagkalub kaniting kabengian ing grasya mung pakayap. Keka, O Dios, alang imposible, mayap at mayupaya. Yatyat mu misan pa ring mayupaya mung gamat, tagkilan ming balang metung kekami, at mayapan mu ngening paluban ing grasya mung pakayap king pamikakatawan ming gana king mabilug ming pangatau. Ban nanumang panamdaman ming sakit a pisikal, emosyonal, psychological at spiritual, ing malagwa't lubus keng mipaldan at kumayap. Karing apektadung dake ning katawan mi, karin mu paluban papagdatunan ing grasya mung pakayap. Dimdam me misan pu, Dios, ing metung karing kapatad mi a tau Candaba, i Mang Concepcion Misa. Nung misubi man ing kayang panamdaman a sakit, misan pang kaniting kaorasan, kalunusan me. Ngening papasyag na ing matibe nang kapanaligan keka. Sana mipaldan ne keni ing kayang sakit. Ining bukul a yaman wa na a mas meragul pa. Mayapan meng pakayapan nung makananu ing balang metung kaniting kabengian king pamakirake kaniting season ender, episode 12 ning season 7 ning King Lagyu nang Jesus Healing Program. Aduan ming kasopan nang San Bernardino ning Siena, ban king lagyu nang Jesus, mipaldan kami't kumayap, kambe ring pamilya at pakamalan mi. Ya iti ing aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Amen. 12 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Patulun nang San Fernando. Panalangin mu kami. Patulun nang San Gabriel Arkanghel. Panalangin mu kami. San Matias Apostol. Panalangin mu kami. San Ezekiel Moreno. Panalangin mu kami. San Padre Pio ng Pietrelcina. Panalangin mu kami. San Camillus de Lellis. Panalangin mu kami. San Nicolas de Tolentino. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. Virgen ning Lourdes. Panalangin mu kami. Virgen ning Fatima. Panalangin mu kami. Virgen del Carmen. Panalangin mu kami. Nuestra Señora del Pilar. Ipanalangin mu kami. Virgen Mater Dolorosa. Ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios. Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon y Caridad. Pakaluluan mu kami. Kristong Dibinong Talapakayap. Pakaluluan mu kami. Sagradong Puso nang Jesus. Pakaluluan mu kami. O pakayap nang pusung Jesus. Pakaluluan mu kami. Tatlung Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Karing kapatad mi, king panaun a iti, O Dios, ning pandemya, karing COVID-19 patients, payabut mu at pagkalub karela, O Dios, ing grasya mung pakayap. At sana, den mang medical frontliners, pagkalubanan mung bendisyun a makaparikil ban mili nang sikanan at tetagan at milisya mu naman sana kaniting virus ning COVID-19. Ban king pamaglingap da karing masakit, gamitan mu la namang kasangkapan ban mipaldan da't kumayap. Karing balang metung king pamakirake kaniting healing program king lagyu nang Jesus kaniting kabengian. Misan mu pang ipagkalub karing pakamalang avid viewers and listeners ning KLNJ ing grasya mung pakayap. Makanyan mu iting pagkalub at kamtan mi sana ing kapaldanan at lubus mu kaming pakayapan, kambe ring pamilya at pakamalan mi. King lagyu nang Jesus, dinan mu kaming kapaldanan, Dios, pakayapang lubus. King lagyu nang Jesus, pagkalub mu ing grasya ban makibat karing kekaming kayaduanan at pamangailangan. King lagyu nang Jesus, kaniting aldo ning kapiestan nang San Bernardino ning Siena, maging kasangkapan ya naman sana iting healing program king lagyu nang Jesus. Ban misundu yang pasulungan ya ing debosyun king kabanal-banalang lagyu nang Jesus at mangintulid ming tanggapan ing kekang grasyang pagkalub a makibat karing kekaming kayaduanan pamangailangan, mamyeng kapaldanan, ban lubus kaming kumayap king nanu pa mang panamdam ming sakit, pisikal, emosyonal, psychological, espiritual. At bie mu ngeni, O Dios, ing kekang bendisyun. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. At bendisyunan na kayu ning malugud at mayupayang Dios, pakayapan, dinan kapaldanan, kambe ring pamilya at pakamalan, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. San Bernardino ning Siena, ipanalangin mu kami. Kapasalamatan pu, mipayabut, mipagkalub kang Among Ray Garcia, at kambe da pu rening kapatad a pari, mabiat pati na karing miangubie, karening mesambit lang kwentu king pamipakayap ning Apung Ginu. At siyempre, gi-greet taya pu i Among Ray Garcia, bukas pu, Saktu ne. Pagmasusyan ing kayang birthday. Happy birthday pu, Among Ray. Happy birthday, Among Ray. At nasa ku rin pung samantalanan ing pamikatagun, misan pang babieng maragul a kapasalamatan, king lagyu ning Fiesta Committee 2022 ning parokya nang San Matias Apostol, lalu na dening kekaming hermano at hermana mayor, Mister Romel at Missus Jane Canlas Larano, kambe ring officers at members ning Fiesta Committee. Dakal pung dakal a salamat king metung a masaya at makabaldugan pung pigmasusyan tamung 59th Fiestang Parokya nang San Matias Apostol, ketang milabas a Sabado, May 14. Belated mu naman pu, ing paunakan, ing kay bunsu dang Anching Malu, sulit, i Jesus Paulo, May 18. Kaya baita ni kayo, i John Paul II, May 18 ya pu, kaya baita mu naman. Belated happy birthday, Papa, kayo pu. Nanu pa kanta? Season 8. Antabayan taya pu ing next week pu, mag-season 8 ta, no? Pisasabian mi pung Brother Jeffrey nandin nung naning maging laman na pu ning season 8, umpisan tamu keng tutuking Biyernes. Atin na pung ideya, pero as pakiyabe pu keng pangaliting intention na sana nanu man ing kaburian ning Apung Ginu, maging laman na ning kekatamung 12 episodes ning season 8, mag-umpisa keng tutuking Biyernes. Opu, actually, anya pung kukyunan na ku palang Engineer Abel, e ku balu. Mipaparoro na keng among keng kwe. Itang ideas pu nandin. E ku balu na. Anyway pu. Kaniting kabengian, formal taya pung pupupusan ing season 7 ning KLNJ. Misan ta pa pung pasalamat king Dios nung makananu nang bilalag ing kayang kayapan at kayupayan king pamikpakayap na karing masakit, agpang karing dimdam tamung healing testimonies kaniting season 7. Manatili tamu sanang papasyag ing mabie at matibe tamung kasalpantayanan. Migit lalu na ning atin tamung arapang mangatinding kapagsubukan. Kambe ning pamilya at ding aliwa, taimtim tamung manalangin at manalangin king lagyu nang Jesus. Kamtam tamu ing grasyang makaparikil makibat karing kekatamung pamangailangan, lalu na ing grasyang pakayap, ban munye malagwang kapaldanan kekatamu't lubus na katamung pakayapan ning Dios. Yaku pu i Brother Jeffrey M. Gomez, ing kekayung kakaluguran keni KLNJ. Mamuna ke pu at pasalamat kekayu. At aku naman pu i Among Ronnie David Kawing, kura paroko ning parokya nang San Matias Apostol, king San Matias, Santo Tomas, Pampanga, at ing kakaluguran yung manalangin para kekayung masakit a manigapung kamtan yu ing malagwang kapaldanan, ban akung lubus pakayapan ning Dios, kapamilatan na ning kekatamung healing program a king lagyu nang Jesus, mikit ta pung pasibayu at mipagkwentuan keng tutuking Biyernes, ibuklat taya pu ing bayung season, ing season 8, makanyan tamu pung midinan pang pamikatagun, lalu na kaniting kabengian, bakalan taya pu ing metung a masanting nang paganakan ning kekatamung season ender ning programang King Lagyu nang Jesus kaniting season 7, kaniting aldo nang kapiestan San Bernardino ning Siena, lagyu ning Ginu gamitan ban grasya kekatang kamtan. Abayan yu kami pung pasibayu keng tutuking episode, keng tutuking season. Good night kekayu pung kakaluguran mi. God bless pu kekongan. Salamat pu. God bless pu. kalusukan, e paisira lub, maging matatag, e ta misusubsub. Kailangang ipipakit ing kayapan tang lub, misyung gam